Selamat pagi Om Paul. Ini mata air yang di pinggir kita punya kebun Om Paul. Ini posisi saya foto. Sekarang ini hari bulan Mei. Yang kemarin itu saya foto kirim ke Om Paul itu pas bulan 10 tuh. Pas di puncak musim kemarau. Tapi airnya masih ada. Ini sekarang posisi bulan Mei ini Om Paul. Ini saya baru foto tadi. Saya kirim ke Om Paul ya.